Тәңкәле кыз бәйгеһе асык дип игълан итәбез. Тамашасы Зорлык паһан сыгыш шәһәренә итте. Рәхим итегез хылудар. Сәхнәбез һәббе көтте. Әйдәгез һеҙҙең хәйер фатихалар менән бәйгенең беренсе бүлеген башлайыҡ. Ул таныш булайыҡ тип атала. Был конкурста ҡыҙҙарыбыҙҙың телмәр байлығы, тапҡырлығы һынала. Шулай итеп, сәхнәгә беренсе һанлы ҡатнашыусыны саҡырабыҙ. Ул да булһа беҙҙең Розалия Атылғужина. Иҙке Сибай улы алҡышлап ҡаршылайыҡ. Ошо йөргә аяк баҫтым, ҡарағайлы һыуын эскәнгә бәхетле булып үттем. Көз бит ул килә тамырдан, ете ҡылдай ҡыйыумын, саялығым да нәҫелдән. Хан ҡыҙындай зирәк, көслө, ғорур, батыр башҡорт халҡының Иҙке Сибай ҡыҙы мин. Тәңкәле ҡыҙ, сулпылы ҡыҙ, башҡорттарҙың тамғаһы. Эшкәрһеҙ, телгә маһир, был ҡыҙҙарҙың һәммәһе. Мин дә булам наҙлы, булам иркәк, талапсан да булам ҡай саҡта. Булам ҡырыҫ, булам шаян, оялсан да булам кәрәк саҡта. Барыһы килә ҡулдан, бар ерҙә лә өлгөр мин. Бер ҡасан да һынатмаҫ, көслө рухлы башҡорт ҡыҙы мин. Бейеүҙәрҙә халҡым рухы, халҡым тарихы, саф мөхәббәт, тәбиғәт матурлығы. Дәртле башҡорт ҡыҙы әле мин. Сәм, илһам биреп күңелдәргә, бер бейем әле үҙебеҙҙең көйөбөҙгә. Юлия Байтурина, икенсе Эпкол ауылы, алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ. Ишетәһегеҙме? Был Таулы йылғаһының сылтырауы. Ишетәһегеҙме? Был ауылымдың ҡоштарының һайрауы. Ишетәһегеҙме? Был икенсе Эпкол ауылы мәктәбенең ҡыңғырауының сылтырауы. Хәйерле көн, милләттәштәр.
Башқұрт болып тауға сирген, башқұрт болып қалайық. Келесекке рух имандан нықлы көпер алайық. Сәңгіліктей тауған түбігімде тауып өткен мен бір қылбын. Халқым мұңы атай сәңдің беш векерлерінен башлап үйілін. Тираяқтың өзәліген тойып, үйіп ұтты мен тауған ерімді. Әр сескәйін, әр ен-ен, яқын етті менің көңілім. Дәнәй кеткен сақтарымдан алып, бүгін кәсі тұрмыш жылымды. Әмнің алдылғасын қалып құйым, ешірмесе ниет ұйымды. Тәрбейсі абайлар мене, матурлығын ердің көрәтті. Мектептегі оқытушыларым, тілді яратыр ғайратты. Классташтарым һәм достарым менен үрмәләйбез белем тауына. Тормыштан ем, укудан тәм табып, канәгатьлек кылып барына. Бына бүген ердің алдығында торам. Эт кулымды газиз бер кылды. Конкурстагы башка кыздар күп, илкеемде тел як йолдызым. Мин бәхетле. Ак дөньяны миңа әсәй бүләк итте. Зәңгәр күктән шаян кояш натлап нурларын һипте. Зур рәхмәт, Юлия. Сәхнәлә өченче һәмлек Зөһрә Шаяхметова, Колсыра авылы. Башқұртымдың милли қаралы құрай мұңы. Бұлардың барығында мен, Шаяхметова Зөһрә Азамат қызы һеҙгә алып келді. Йәйҙең һәр бер миҙгеле матур, ә шулай да мин йәй миҙгелен ярата. Һеҙҙең арағыҙҙа ла йәй миҙгелен яратыусылар барҙыр тип уйлайым. Сөнки йәй бар тирә-яҡ йәшеллеккә төрөнгән, емеш-еләккә бөрөлөнгән, күңелдә шатлыҡҡа тулғанса. Тап ошо миҙгелдә ардаҡлы шәхестәр Ғабдулла Сәйди, Ғәбит Сәсән, Шамсетдин Гафаров, Вәлид Ласанов менән дан тотҡан Түбәнге Иҙрис ерендә хеҙмәт һөйгән, мөхәббәткә нурланған Рина һәм Азамат Шаяхметовтарҙың татыу ғаиләһенә донъяға килгән.
Сәхнәне үшінші ханлы конкурсынан Тулсыра ауылынан Зөһрә Шәйхмәтованы каршылайыктар. Гафу итегез, дүртенче бәйгесен сакрабыз, ул да булһа Розалина Даутбаева Мөрәт авылынан алкышлап сакрайыктар. Һаумыһығыҙ тиеп башлайым мин, күрешеүҙәр шулай башлана. Һаумыһығыҙ тиеп берәү әйтһә, күңелдәр бит шуға шатлана. Мин, Даутбаева Розалина Рәйел ҡыҙы, һәр яҡтан да тап килгән. Булам ҡырыҫ, булам саян, оялсам да ҡайсаҡта. Булам ҡырыҫ, булам шаян, булам ҡырыҫ, талапсан да ҡайсаҡта. Саялығым да, зирәклегем дә башҡорт тигән милләттән. Ете мөғжизәһе булған. Тыуған ерем минең Башҡортостан, ожмах баҡсаһынан артыҡ изге илем бәхет ҡосҡан. Бар яҡтан да бай булған, тыуған яғым минең баймағым. Баймағымда йәшәй аҫылдары, ҡыҙҙарҙың уңғандары. Матур ауыл тигән даны булған. Тыуған ауылым минең мерәҫем, ҡайҙа ғына бармаһам да, һис төшөрмәмен бәҫен.
Айлина Баязитова. Рәхим итегез. Мин Баязитова Айлина Кәрим кызы. Баймак калаһы 3-нче урта мәктәбенең 11-нче классында белем аламын. Мин башкорт кызы. Газиз еремдә, үз илемдә, милләтем арасында туган телемдә һөйләшеп, аралашып яшәйм. Һәм был үзе бер бәхет дип уйлайм. Буш вакытымда башкорт бейүләрен беергә, китап укырга, башкорт телендәге төрле телетапшыруларда карарга яратамын. Башкорт телен һәм әдәбиятын теләп өйрәнәм. Туган телгә бәйле конкурсларда катнашам. Минем туган телемде яхшы белүем атайым һәм әсәйемдән килә. Мин киләсәгемдә лә туган еремә, телемә, халкыма һәм файдалы булган һөнәргә багышлаячакмын. Был хыял тормышка ашыр өчен мин тырышып белем аламын, тамырларымды өйрәнәмен. Чөнки тамырһыз кеше бу дөньяга нык басып тора алмай. Башкортларда борын-борындан ыруымдың 7 буынын белүе талап ителгән. Һәм мин дә ыруымдың 7 буынын беләмен һәм шәҗәрәмдә өйрәнүдә дәвам итәмен. Минем бүгенге һәлакәтемә Сәкинә Тотманованың шигыре тап килә. Башкорт кызымын, димәк, ыласындай саямын. Кемгәлер наглы, иркә, кемгәлер таш каямын. Башкорт кызымын, димәк, йырлармын башкорт көйен. Башкорт теленә, рухына тулылыр минем өйем. Hörmətli tamaşaçılar, səhnələ 6-cı qatnaşıcımızı Urğada ауылынан Sümbül Qolmuhammetovаны сәламләйбез. Уйларымдан сықмай уралқайым, шешмелерім сәхрә туғайым, яннәт түсін білген сәскелерім, хандуғастай мұңлы құрайым. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, тәңкәле кызлар, абруйлы жюри ағзалары. Мин ожмаққа тең табиғатлы, Башкортстаныбыздың еді қашы булган Байыш авылының башкорт рухлы, өлгілі Кулмөхәммәтовтар гаиләһендә дөньяга килгәнмен. Минең исемем Сөмбөл. Әлеге вакытта Сибай калаһының 3-нче
арлы гимназия интернатында гел яхшы гына билделәргә укып йөрим. Бәләкәй сактан йөрмәнгә, биюгә, шигърияткә гашыйкмын. Гимназияда үткәрелгән төрле сараларда, киселәрдә алып барысы була. Йырларга, биергә, театр рольләрен башкарырга, тәмлекәстәр бешерергә яратам. Башкорт кызы булганыма сикһез горурланам. Киң күңелле башкорт халкымды, бай телемде бик яратам. Башкорт теле буенча республика кимәлендә үткәрелгән олимпиадаларда призлы урын, Күмертау каласында үткән Рәхимов укулдары гыйльми конференциясында еңүче булды. Тагыла Өфе каласында үткән халыкара полилингваль белем бирү форумында әүдем катнаштым. Хәзер һезнең игътибарыгызга үзем яраткан Урал батыр эпосынан үзек ишеттерәм. Бурун заманда кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган. Ул тирәлә кырыер, барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягыннан диңгез ураткан, булган тибер урын. Унда булган тибырын, ям бирде тигән карт менән, ямбикә тигән бер карсык. Кайда барха уларга, шул урында юл асык. Был карт менән был карсык, кайда бында килеүе, ата-әсә, ер-һыуы, кайда торып калуы, үзләре лә оныткан ди. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер иткән ди. Тора бара ул икәү, ике улы булып киткән ди. Шүлгән булган олыһы, Урал булган кесеһе, бүтән кеше күрмәйсе, тик яшәгән дүртеһе. Дөнья мадар йоймаган, кашыга як тотмаган, кадан асып ут ягып, улар дөнья көтмәгән. Авырым хатла күрмәгән, үлем барын белмәгән. Барлык нәмәгә үлем, үҙебеҙ дип һынаган. Һунарда ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, менәренә арыҫланды, балығына суртанды, ҡошҡа сөйгән шоңҡарҙы, ҡан һурырға һөлөктө, үҙ эштәре яһаған. Был бик электән булғанмы, йәбирҙе үҙе ҡылғанмы, тора бара шул ерҙә йола булып киткәнме? Игътибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Афарин Сөмбөл. Сәхнәлә 7-нче конкурсантыбыҙ Аделина Ҡарабаева, Йән-Егет ауылы. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары һәм килгән ҡунаҡтар. Мин Ҡарабаева Аделина Азамат ҡыҙы булам. 2005 йылдың йәмле яҙында Баймаҡ районы Йән-Егет ауылында донъяға килгәнмен. Беҙҙең ғаиләбеҙҙә 13 бала. Күп кеше 13 бәхетһеҙ һәм тип әйтә. Ләкин 13
тауған, 13 бала көткән минең әсәйем, был һүҙҙәрҙе кире ҡаға. Әсәйем менән атайым үҙҙәрен иң бәхетле кеше тип һанайҙар. Беҙ бер-беребеҙгә ярҙам итеп, терәк, таяныс булып йәшәйбеҙ. 1-нче кластан 9-нчы класҡа тиклем Йәнйегет урта мәктәбендә белем алдым. Мәктәп йылдарында бик әүҙем булдым һәм тик яҡшы билдәләргә генә өлгәштем. Бөтә район, республика һәм дә халыҡ-ара конкурстарҙа ҡатнаштым. Бейеү, вокал, дизайнер һәм спорт буйынса кружоктарға йөрөнөм. Әлеге ваҡытта мин Камил Валиев исемендәге Сибай сәнғәт колледжының театр бүлеге 3-нче курсында уҡып йөрөйөм. Бәләкәй саҡтан актер булырға хыялландым. Шуға ла был хыялымды тормошҡа ашырып, Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай башҡорт драма театрында эшләп йөрөйөм. Наил Ғайытбаевтың «Ғашиҡтар көнө» пьесаһы буйынса ҡуйылған спектаклдә ҡатнашам. Шулай уҡ Анна Батуринаның «Фронтовичка» пьесаһы буйынса ҡуйылған спектаклдә ҡатнашам. Иң матур яңы йыл байрамдарында беҙ мәктәп һәм балалар баҡсаһындағы үҫмерҙәргә яңы йыл байрамдарын үткәрәбеҙ, әкиәттәр ҡуябыҙ. Мин үҙемде бәхетле тием. Башҡорт булыуы менән бәхетлемен. Башҡорт ерендә тыуып үҫеүем менән, уның шифалы һауаһын һулап йәшәүем менән бәхетлемен. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Афарин Адыбина, сәхнәгә 8-нче бәйгесебеҙҙе Айнагөл Урмантаеваны саҡырабыҙ. Темәс ауылы. Таныш булайыҡ. Мин Айнагөл. Уҡыйым 10-нчы класта. Ҙур хыялым дизайнер булыу, ғәҙел булыу һәр эштә. Ә хәҙерге ваҡытта Темәс мәктәбендә уҡыйым. Тирә-яҡтың гүзәллеген тойоп, һөйөп үҫтем тыуған еремде. Һәр сәскәһен, йән эйәһен елдең яҡын итте минең күңелем. Тәпәй киткән саҡтарымдан алып, бөгөнгәсә тормош юлымды һеҙҙең алға асып һалып ҡуя, йәшермәйсән ниәт уйымды. Минең атайым Илдар, әсәйем Айгөл, апайым Мәҙгөл һәм һеңлем Ләйлә. Беҙ татыу бер ғаилә. Класташтарым һәм дуҫтарым менән үрмәләйбеҙ тәндәр тауына. Тормоштан йән, уҡыуҙан тәм табып, ҡәнәғәтлек ҡылып барына. Бына, хәҙер һеҙҙең алда торам. Темәсемде ғәзиз бер ҡыҙы. Конкурстағы башҡа ҡыҙҙар кеүек көс һынашып ҡарарға. Һеҙҙең өсөн ер, дуҫ. Yaşa bir günde
Dostlar gerek inatçıya Bu tarafa yol üstünde Dostlar gerek tuttu bulmay Bu dünyalar yaşa bir günde Bu dünyalar yaşa bir günde Rahmet Aferin Aynagül. Сәхнәгә тугызынчы катнашучыбыз Түбә авылының Нургизә Исәнбаеваны сакырабыз. Кул сабып каршы алыгыз. Сәлем килтермәргә күк ирендек буена, ямлы түбә еренә. Таныштырайым үземде бер кәлимә үз менән. Күзге елдән сәлам биреп, ер куйгас алтын нурга. Гаиләлә икенче бала булып мин килгәнмен дөньяга. Гаиләм минем, калган минем, затлы бөрьян ыруының. Зирәк, матур кызы мин. Атайым Илнур, әсәйем Рәмзилә, үзем булам Нургизә. Исемемде яратам, исемем Нурдар Хибә. Апайым, һеңлем һәм кустым, бәхетем, куанысым. Тырышып белем алам, авылым мәктәбендә. Спорттан ал бирмәйем, етебмен бигрәк тә. Тәңкәләй төзелгәндер, уй ниеттер күңелдә. Юрист булһам ине дип, кешеләргә ярдәм итеп, газелекте якларга хыяланам һәр көндә. Күктәребез аяз тымын, кояш елмаеп сыгын, кешеләрнең бәхетенән дөньялар тыныч торһын. Был тәңкәләр сынайдар, һин булдыраң, һин тырыш, милләтеңә кәрәкле кыз үсеп етергә тиеш. Шуңа күрә бирешмәю, тәңкәле кыз Исәнбаева Нургизә. Әдәбиятын, мәдәниятен, туган телде һөйгәнгә, күстем һанап карарга, сыктым әле бәйгегә. Aferin Nurgizə oğul. Onun sıhhatlı katnaşучыбыз Ярат авылынан Айгулу Мырдакаеваны сакырабыз. Рәхим итегез. Мин Айгулу Мырдакаева. Бейт үлебет курмастар, бер иштәндән куркмактар. Фермер минең атайым, уң кулы үз агайым. Аш һыуга маһир әсәйем, дугалы кәтәсәйем. Татты гаиләгә иш булып, был дөньяга килгәндер. Бер тугандан күктән карап, тулган ай елмайгандыр. Шуны күреп ата әсәр,
Айнас, Айһылыу дип ҡушҡанды. Белем алам мәктәбендә. Ауылым ярат минең. Яулайһы үрҙәр алда әле. Уй, хыялым ҙур минең. Йорт, илебеҙ тыныс булһын. Ҡаза, яфалар бөтһөн. Беҙ, йәштәргә тыныс тормош, яҡты киләсәк килһен. Афарин Айһылыу. Ҙур рәхмәт ҡыҙҙар, беренсе һынау тамам. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, бар яҡтан да килгән шәп ҡыҙҙар менән таныштык. Шулай бит Гөлнара? Штаб шулай. Ғәлинур, ә һин нисек уйлайһың? Ҡайһы ҡыҙ бөгөн бәйгелә еңеүсе буласаҡ икән? Бында сәхнәнең артында ҡарап ултырған ҡыҙҙар шул хәтле матурҙар, күҙ ҡамашып китә, кемеһе икәнен дә белеп булмай. Ләкин мин Мәрәттәке булараҡ, уйлауым буйынса, Розалина Даутбаева Мәрәттәке беренсе урын алыр дип уйлайым. Әллә инде, ә миңә мәҫәлән, Һалсыра һылыуы Зөһрә Шәйәхмәтованың сығышы бигерәк ныҡ оҡшаны. Шул еңер тип уйлайым. Хөрмәтле тамашасылар, бында беҙҙең арала бәхәс килә башланы. Ипләп кенә бәхәсләшкәс, әйҙә, бәхәсләшеп ҡуяйым инде. Әйҙә, бәхәсләш, әммә минеке мотлаҡ еңәсәк. Ҡарарбыҙ уныһын, әле алда күп ҡарарға тура киләсәк. Шуға күрә, хөрмәтле тамашасылар, бында бәхәс менән, ләкин беҙҙең конкурстың барғанын онотмайыҡтар һәм киләһе беҙҙең һынауға күсәбеҙ. Ул да булһа беҙҙең һорауҙарға яуаптар, беҙҙең конкурсанттар һорауҙарға яуап бирергә тейештәр. Кеше күрке йөҙ, йөҙҙөң күрке күҙ, уйҙың күрке тел, телдең күрке һүҙ. Матурлыҡ йөҙҙә генә түгел, һүҙҙә тип юҡҡа ғына әйтмәгәндәр. Беҙҙең халыҡҡа тапҡыр һүҙ, йорт теллелек, зирәклек хас. Әйҙәгеҙ тап ошондай зирәклектәрен һынар өсөн ҡыҙҙарыбыҙҙы сәхнәгә саҡырайыҡ. Рәхим итегеҙ, һылыуҡайҙар. Ҡыҙҙарҙы ҡул сабып ҡаршылайыҡтар, хөрмәтле тамашасылар, әйҙәгеҙ. Ҡайҙа бында көйөрмәндәрҙең тауышы ишетелмәй? Шулай итеп, һылыуҡайҙар, һеҙҙең иғтибарығыҙға һорауҙар тәҡдим ителә. Һеҙ уларҙы уҡып, яуаптарығыҙҙы беҙҙең микрофонға барып әйтергә кәрәк буласаҡ. Һорауҙарға яуап биреүҙе беҙ беренсе һанлы конкурсантыбыҙҙан башлайбыҙ. Әйҙәгеҙ әле алҡышлап алайыҡ һылыуҡайҙарыбыҙға. Ҡыҙҙар аты тулҡынлана башланылар. Иғтибарлы итеп уҡынығыҙмы? Һорауҙарҙы уҡыныҡмы иғтибарлы итеп? Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең һүҙҙе беренсе һанлы конкурсантҡа тапшырабыҙ. Рәхим итегеҙ микрофондың эргәһенә. Ҡул сабып ҡаршылайыҡтар беҙҙең ҡыҙҙарҙы. Таңсулпан Ғарипова Бөйрәкәй китабында нисә йыл эшләй? Китап өсөн уға нисәнсе йылда ниндәй награда бирелә? Таңсулпан Ғарипова педагогия өҫтөнән 7 йыл сама эшләй. 2004 йылда йыл романы булып билдәләнә. 2006 йылда Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты була. Яҡташ фронтовик шағирҙарын һанап сығығыҙ. Батыр Вәлиди, Хөсәйен Ҡунаҡбай, Сәлих Ҡулибай, Нәжип Иҙелбай. Бик ентекле матур яуап булды. Зоя Арзалары иғтибармандың ултырғанығыҙҙары дөрөҫмө, дөрөҫ түгелме икән? Шулай итеп беҙҙең һүҙҙе икенсе һанлы конкурсантҡа тапшырабыҙ. Ҡул сабып ҡаршылайыҡтар. Башҡортостандың халыҡ шағирҙарын һәм яҙыусыларын һанап сығығыҙ. Таңсулпан Ғарипова, Абдулхак Египаев, Мостай Кәрим, Батыр Вәлид, Хөсәйен Ҡунаҡбай, Сәлләх Ҡулибай. Салауат Юлаевҡа нисәнсе йылда һәйкәл ҡуйыла, уның скульпторын атап. Салауат Юлаевҡа 1900-дә,
67 елда һәйкәл қойыла, оның скульпторы Сосынбек Тавасиев. Афарин, һүз өченче катнашучыбызга бирелә. Зөһрә Шәйхмәтова, кул сорау алмадылар. Кул сабаяктар. Башкортстан Республикаһының Ярусылар берлеге рәисе Айгиз Гиззәт улы Баймөхәмәтов. Таңсулпан Гарипованың драмаларын һанап киттегез. Ак тирәк, китмәгез торналар. Сыскансык менән сыскансук мажаралары. Илебай, Бөйрәкәй һәм башкалар. Зур рәхмәт. Шулай да безнең 4нче һанлы конкурсанты сатырабыз. Ул да булган Мәрәттән Розалина Даутбаева. Баймак районының истәлекле урындарын һанап сыгыр. Ниндәй сәсәндәрне беләгез? Баймак районының истәлекле урындары Талкас күле, Ирәндел таулары, Гаделшә шарлавыгы һәм Шан Курай һәйкәле Тугажман тауында. Сәсәндәр Әлмөхәмәтша Боронголов, Хамид Аргынбаев, Розалия Солтангәрәева, Хамид Әлмөхәмәтов. Рәхмәт. Афарин, һүз киләһе катнашучыбызга бирелә. Райондан сыҡҡан Башҡортостандың халыҡ шағирын атағыҙ, уның тыуған ауылын әйтегеҙ. Беҙҙең Баймаҡ районынан сыҡҡан Башҡортостандың халыҡ шағиры улында Абдулхак Кибаев, ул Күсей ауылында тыуа. Башҡортостанда башҡорт телендә ниндәй гәзит-журналдар донъя күрә? Бер нисә баҫманы атап үт. Гәзиттәрҙән әйткәндә, ул Башҡортостан гәзите, Киске Өфө, Йәншишмә, Йәшлек һәм башҡалар. Журналдарға күскәндә ул инде Аманат, Башҡортостан ҡыҙы, Аҡбуҙат балалар өсөн һәм күп тағын гәзит-журналдар бар. Рәхмәт. Афарин, Айлина, һүз Сөмбөл Ҡолмөхәмәтоваға бирелә. Баймак районынан сыҡҡан билдәле артисттарҙы һанағыҙ. Беҙҙең Баймак районынан сыҡҡан билдәле артисттар: Рәшиҙә Туйсина, Юлай Ғәйнетдинов, Альберт Салауатов, Азамат Тимеров, Нәсимә Тимерова, Михифа Искужина һәм башҡалар. Башҡорт телен һаҡлау өсөн нимә эшләр кәрәк? Минең уйлауымса, башҡорт телен һаҡлар өсөн беҙгә үҙебеҙ аша үҙ-ара башҡорт телендә һөйләшергә кәрәк. Иң беренсе инде үҙеңдең телеңде ныҡ итеп ятларға тейешһең. Шунан бүтән яңы быуынды, икенсе телдә һөйләшкән дуҫтарыңды шул телгә өйрәтергә һәм улар менән шул телдә аралашырға кәрәк. Тип уйлайым. Шулай да безнең артабанғы конкурсанты саҡырайыҡтар. Ул да булһа беҙҙең 7нсе һанлы Аделина Ҡарабаева, Йәнйегет ауылыныҡы. Яҡташ шағир яҙыусыларыбыҙҙы һанап сығығыҙ. Таңсулпан Ғарипова, Абдулхак Игибаев, Зөлфирә Ҡаҙаҡбаева, Батыр Вәлиев, Сәлих Кулибай, Хөсәйен Ҡунаҡбай, Буранбай Искужин һәм башҡалар. Районыбыҙҙан сыҡҡан Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы кем? Ул ҡайҙа тыуған? Районыбыҙҙан сыҡҡан Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Таңсулпан Ғарипова. Ул Баймаҡ районы Күсей ауылында тыуған. Ҙур рәхмәт. 2нсе конкурсанты саҡырайыҡтар. Ул да булһа беҙҙең Айнагөл Урмантаева. Ҡул сабып ҡаршылайыҡтар, хөрмәтле ҡатнашҡандар. Башҡортостандың халыҡ йыҙыусыһы Таңсулпан Ғарипованың атаһы кем булған? Башҡортостандың халыҡ йыҙыусыһы Таңсулпан Ғарипованың атаһы Мөхәммәтҡулов булды. Ул йырсы һәм ҡурайсы булды. Һәм ветеран көрәштә ҡатнашты. Икенсе, Баймаҡ районы муниципаль район хакимиәтенең башлығы кем? Баймаҡ районы муниципаль район хакимиәтенең башлығы Әминев Фәнил. Әминев Фәнис Ғәбдәшев улы. Ҙур рәхмәт, Луҡай. Киләһе һүҙ 9нсы конкурсантҡа бирелә. Таңсулпан
Таңсулпан Гарипованың ниндәй мактаулы исемдәре бар? Таңсулпан Гарипова Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты һәм Башкортстан халык язучысы. Башкортстан Республиканың дәүләт гимнының авторлары атаһүлләре кемдеке музыка. Башкортстанның дәүләт гимны авторлары Башкортстан халык шагыйрьләре Рауль Бикбаев һәм Рәшид Шакур, музыкаһы Фәрит Идрисов. Хая Фәрин һәм һуңгы катнашучыбызга бирелә. Башкортстандың халык язучысы Таңсулпан Гарипованың әсәһе кем булган? Башкортстандың халык язучысы Таңсулпан Гарипованың әсәһе Әсмә Баймырдина укытучы булган. Башкортстан флагының төстәре нимә аңлата? Зәңгәр төсле, күк йөзле, ак төсле, якты киләсәк, яшел төсле, азатлык һәм тормыштың мәңгелеген билдәләй. Зур рәхмәт. Хатка шултатын йөкмәткеле яуапларның бәрәкәте булды. Афарин гүзәлкәйләр, был юлы һәм югалып калманыгыз, белгәннәрегезне шатырлатып һөйләп тә бирдегез. Хәзер һезне сәхнәләштерүгә әзерләнергә оҙатабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең өсөн беҙҙең музыкаль бүләк Республика йыр моңдары конкурстары лауреаты Сөмбөл Юлбахсованы ҡаршылайтар булса, рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле Аңланда яңа
Республика Ер Моңгол конкурстары лауреаты Сөмбел Юлбаксина булды. Сөмбел хөрмәтле тамашачылар.